mfethu ndifuna i-profile kuni ndibekela profile for 6 whole months mfethu kodwa nanilayikile mna mfethu oko ngicela ne-baby support do hayi bawo bakulimazi kodwa nawe phela nale-tikiti bezothi ngifotise mfethu uzothi ndikufotise ncengani yafota le tututu hayi yazazi tututu zangoku yeyi fote nawe ewe mna fote nawe enzela uba bakulayike ewe lukile kanti uyayaziwa mna ndiyaziwa ngumntu uyi-one amapulazi xa fote nam hayi uzobona into yakho ihamba ku-1K profile yakho andithi mna ndiyazi ngumntu oyi-one phaa esitrateni mfethu wenzani ndiyazi ngumntu omnye hlala uzivalele andizivalele ntweni mjanam uyaphuma angawari masima mfethu masifote sifote hayi makuranye wena mfethu fota nawe hayi masumafotena hayi andibaweli fota nawe andibaweli masipakame mfethu sifote sipakame mani sifote ngale tututu hayi mfethu azikhiphani boys ncedile wafika mfethu ndifuna uze ngefoni yakho ndizofota ngayo mfethu yabo sidinga wena wedwa ndi-in ke mna ndi-in akho we mfethu sambele mfethu ndifuna uyofota phaa yabona apha kuhle njani sifote phaa alifuni yalo mjini sifote yalo mjini amasiyabe ngoba apha kucela heyi susa hayi man zonifota man sunyathela isigubhu xa ufota sunyathela isigubhu ndiyayazi mfethu hayi utheni waseza umntwana wasekretshi awukakhuphi nangoku hayi wena impatha uza kakuhle yiyo laa nto abantu bangakulayikiyo wena uza kakuhle mfethu ushutile ndithi ndishutile ndishute ewe shuta lo yima wena ngiphuze nje iphuze nje uqonyiwe iphuze nje masiye mfethu mani yeyi makakuhle pouza kakuhle nza so fota fota mfuni sibe kanje nime kanje mfethu utheni makaka yiyo le nto ungena likes mfethu uthe ndime njani una likes zizo zona ezi masime so imakaka masime so uthe wena sime so hey mfethu hayi majita kuninilo apha ndifuna ufota ndaba ndikunceda ndifuna ube ne-like wena ungakani yenza mfethu iza ndishute ubona ipresident okay zandenza thula man fota mfethu ungathi ubona ipresident ifotile mfethu uyafota mfethu ayiboni ipose umntu omnyama thithi ipose jonga phaa masi hey utheni fethu basipose unyabile masipose mani unyabile fethu uyashuta apho masi hayi ndiyancama apha ndiyahamba mna apha hayi mfethu hayi mani hayi umjithambile ngawuthi mna ndizibethele zam ipose uzasowa ndithi mfethu ya uzasowa ndithi so ndibethe mfethu mani gqibile okay masiyenye ke uyafota mos manda hayi fote mfethu fota mfethu ndiyamporoma ngoku ngawuthi ndike ndihambe ndiye ekhaya uzandisendela kuWhatsApp ndithi ezwe ndandisendela ndithi kusendela yabo thini izibona waleni inhle le yinhle le wenza umkhaba kanje mfethu inhle yo ngathi ngibone le yo hayi inhle nale hayi zinhle ezwe
ubuza ntoni yona nayo le pose le yakho? Mfethu ibiza slide walker mfethu yabo. Lena ibheli bhathi. Belly Hayi masimba. Yo, ngizoyibethe nami. Yabona? Bonana bhude. Sobonana usende ku Facebook WhatsApp yaba. WhatsApp no Facebook ke le. Siyayazi. Nayo WhatsApp. Mfethu zasendela ku Facebook mfethu. Asho, azizobonana. Ku Facebook WhatsApp mfethu yaba. Ke hathi ndimsendele ku WhatsApp, Facebook. Abanye abantu Mfethu. ayiphuli ngigqibele. Masiya mfethu masiya. Utheni wemfuthu? Sport lo mfethu, sport.